truudus on üks neid inimlikke voorusi , mida ülistavad luuletajad , usukuulutajad , riigimehed , ajaloolased ja moraaliõpetajad . üteldakse , mis maksab sõprus , mis armastus , kui ta pole truu . sellepärast tähendab suur sõprus ikka truud sõprust ja suur armastus ikka truud armastust ilma truuduseta ei saa olla ei perekonda , ei mingit ühingut , ühiskonda ega riiki , isegi mitte röövjõukku . niipea kui kakski kokku heidavad , et ühiselt midagi toimetada , on esimeseks eelduseks , et nad teatud määralgi teineteist usaldavad , et nad oma lubadustele ja kohustele truud on . muidu pole vähimgi koostöö , kooselu võimalik . eriti tähtis on usaldus ja truudus rahvaste ja riikide elus ajaloo rasketel silmapilkudel õnnelikud on need maad ja rahvad , kes jäävad iseendale truuks sisemisest veendumusest . sest truudust võib nõuda ka hirmuga . Pole vaja , arvavad mõned , et inimene oleks truuduse tarvilikkuses veendunud . aitab sellestki , kui ta kardab karistust , mis teda tabab , kui ta murrab truudust . ometi on sageli nõnda , et truuduse murdmine ei too mingit karistust ei riiklikus , rahvuslikus ega eraelus jäetakse oma maa ja rahvas maha , et võita uusi isiklikke hüvesid . mis on nende karistus ? ehk ainult mahajääjate põlgus ei muud midagi ? hirmutab see , kedagi pole sellest kuulda olnud . sellepärast , kui tahame end tõelikult aidata , peame kasvatama sisemist veendumust , et ainuke meie õige pääsetee on truuduses oma maa , oma rahva , oma keele , oma kultuuri , oma omapära vastu . kui meil see tõetundmine puudub , siis ei või meid ükski aidata , sest oleme nagu hunnik liivateri , mida tuulepuhang lennutab või nagu suits , mis hajub ilmaruumis .